Тааттатааҕы үөрэх үлэһиттэрин идэлээх сойуустара уонна үөрэх салаата уһуйааччы уонна сүбэһит сылынан үөрэх эйгэлээхтэри күөх дуолга түмтэ. Оҕону уһуйууга үөрэҕи тэрийиигэ бары сыраларын биэрбит бэтэрээннэр уонна бу күҥҥэ айа-тута сылдьар үлэһиттэр көрсөн, күө-дьаа буоллулар, сэһэн-сэппэн тэниттилэр. Үөрэх үлэһиттэрин ыһыаҕа бүтэһигин 2012 сыллаахха тэриллибит буолан, өр кэмҥэ тохтоон баран сөргүтүллүбүт көрсүһүүгэ бары сүргэлиин көтөҕүллэн, аат ааттаан оҥостон кэлбиттэр. Саха сиэринэн арчылаан, алгыс түһэрэн, быырпаҕы, үтэһэлээх эти хотойорунан астаан, киэҥ түһүлгэни төрүттээтилэр. Бэтэрээннэрбит бу кэлэн үөрэн-көтөн сүрдээх элбэх алтыонча бэтэрээн кэлэн манна санаа эмиэ уруккуну-хойуккуну санаһан ааһыахтара диэн бу ыҥырдыбыт. Биир кэлим экзаменнар түмүктэммиттэрин кэнниттэн үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ сынньаннынар диэммит дьэ бу профсоюз үлэһиттэрэ ыһыаҕы тэрийдилэр. Онто учуутал киһи диэн киһи быһыытынан хайаан даҕаны дириҥ толкуйдаах, куруук үтүөнү, кэрэни, сырдыгы эрэ сыдьаайа сылдьар киһи диэн толкуйдаахпын. Үксэ эдэрдэрбит, онтон күрэхтэһиилэргэ им барытыгар күүскэ кыттар былааннаахпыт. Күн усталаах туоратыгар учууталлар, уһуйааччылар дьоҕурдарын, сатабылларын, кыахтарын, күүстэрин көрдөрөр араас хабааннаах оонньууларга кыттыстылар. Хас биирдии күрэс бэлэҕэ-туһаҕа ботуччу буолан күлүм аллата үөртэ. Коллективпар түгэнинэн туһанан махтанабын. Өрүүтүн кинилэр миигин өйүүллэр, урут-уруккаттан оһуохай күрэҕэ буоллар. Тэрээһин мааны ыалдьыттара, бэтэрээн үлэһиттэр бу күн далбарга сырыттылар. Аҕыс тоҕус сылларга Атос Кулаковскай, Иван Неустроев үөрэх салаатын салайбыт кэмнэригэр үлэлээбит далбар хотуттар көрсөн, биир дьоллоох күннэрин атаардылар. Элбэх авторскай оскуолалар, оскуола баар буолбута авторскай программа бөҕөтүн суруйбуппут. Бу дьоннорбун көрсөөрүбүн специально оҥостон айаннаан кэлбит. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит барай элээх этим. Кэннинин отучча бииргэ үлэлээбит. Урукку үлэлээбит дьоммун барытын көрүстүм. Инньэ гынан наһаа үчүгэй олор ностальжи. Наһаа үчүгэй ыспыттарынан аадды. Учуутал наставник сылынан эҕэрдэлиибин. Үүнэ сайда турдунар, оҕолоро, сиэннэрэ барыта этэҥҥэ буоллуннар. Хас да көлүөнэ оҕо тапталлаах учуутала түөртэн аҕыс сыл устата нуучча тылын үөрэтэн кэлбит Александра Петровна бу күн аан бастакынан уһуйааччы уонна сүбэһит диэн анал бэлиэни тутта. Федеральнай проекка кытары үлэлээбит стажировочная площадка буоламмыт республикаҕа наһаа элбэх семинардары, воркшоптары, конференциялары ыыппыппыт. Ол иһин ити үлэм түмүгэ дии саныыбын. Бу курдук олохторун оҕону иитиигэ, уһуйууга нырытыктыыр дьоммут уһуйааччы уонна сүбэһит сылын өссө биирдэ уруйдаан үтүө тэрээһини төрүттээтилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.